ngasi phongkiba tungan tungan masi phongsing amasum thokiba thawdo wathoksing digi maruibi I pausing miyamna thamsi ahanmada wildlife activist suicide tawkibagi case ta sienaba manga sube accused police ta surrender tawkhre agency wildlife activist Benitz Bagarian suicide tawkibagi case ta manga sube accused oiriba Aziz Khan irai numita Dribugar police ta surrender tawkhre animals rights activist Benitz Bagaria bu suicide tawbagi wakal pokhan ki haina maral sikraba Baidola Khan Nishan Sharma Samsula Khan amasum Sanjoy Sharma mamang police na pharabani Bagarian suicide tawkraba matung accused Aziz Khan police tagi thaidoktuna laki animals welfare people gi co-founder wediba masai sei kuntraga ni shurba Bagari hoki July Tereta Dribugar Leiba Malki Mayum suicide okay Magna Sidringi Mamang Maki cell phone season cup keeper video Madamana Miu Mangabu Matam Sang Mangonda physical mental harassment Pirapagi Maral Shibuguluna Ka Helava Kongtanga Dumakun Namduna Monda Lakot and Kibani Hanapanki Bagariagi Imungna Matung Dabra Dribugar Police Pu Marali Bishingadugi Mayok Lokat from Doko Hongtang Amata Lokati Haina Maral Siki Amade Police na Hierarchlaba Power Boda FIR Pal Tobu Yakidi Taudo Aduda Miambu Tamoy Swan Kibaga Loinana Minister Himanta Biswa Sharmana Bagariagi Mim Satun apologize to Kiamadi Madu Police na acquisition Mayok the action Lokat Pangam the Bigi Mayek Sing Lava case Naki Se Minister Gi Kongsara Dugi Matung Yamna Tuna Dribugar Police Station Officer in charge transport okay district authorities in Madugi Matunda Maruiba accused Baidola Khan ki yumsu mangantakan ki hensu paus na makatana fongdorakli atopa paumana Philippines ta ahing super nong subadigi isaw thoktu no miyoy taragom da shiri ahing super nong ka na madi leptana subadigi Philippines ki Mengundown province ki town kya ising thumbadagi irai numit yam drab da miyoy taragom de shikre amasum atai miyoy kya thiba khangdri haina official amana fongdorakli agency ki paw matung ina initial report paladuna disaster management ki official adun hai Missing adu Iraq na badagi natragana landslide sina maramoiduna thokibani haujuk lairiba phiba madu authorities singna yengsili haina sumangna makhatana fongdoki local media report singna nongkan suribadu numaiju numita Philippines ki maruoiba ithat Luzonda tropicals nonglai nungsit nalage fuzilakani haina lakthokibaga mari laini Philippines atmospheres geophysicals and Astronomical Services Administration ki matungina nagale irai numita matik me ai lairaba tropicals nonglai nungsit ama oiraklaba yai amasum thangza numit pawbada madu typhoon ama oirakpa yai maruaina Pacific Ring of Fire masum Pacific Typhoon Bell ki manungsan na leibana maramoiduna Philippines asi malem gi mauksa gi khudong thiba khwai gi thokan male boxing ki manungdamani sangsata ithat mayamna Pulaga Siem Leva Sida say Kudingi Typhoon Kun Silaktuna Kwai disaster to Kormelebam Oidianisu Pausna Palakli Atopa Paumana Marston Sachibana Sagi inside missions meteorites among things in Avadagi contact Mankre Bandar Marston Satuna Planet Sigi Planetary Geophysics Shishimic activity na singma data kya lauruna bagidama kumsing English singaniga taragani panagi nasana thakiba Insight Mission Mars ki laimaida taramdaida asoba meteorites amaga thingjenabadagi rocket asigi power handakiba madi battery yakidabana maramoiduna hauji Insight rocket ka paw phawna ngamkhidre haina NASA gi scientist Mr. Banda na phongdorakre wafamasi haukiba Sagol sunumita NASA gi scientist mamana Insight na yamna sabu matum amaga ikhang khangawdana thingjinabadagi thawdo thokibani Matamadura Insight na Mars planet ki equator mapayawna yamna nakshilakpa matamna thokibani hairi maphamadu yawshilakpada akanbu urful sienma nonglaina Insight sapukana yarakpadagi Insight ki battery low oirakibani amasum Insight ki mission nasina Mars ta lairiba planet asigi internal structure seismic activities khangdoknabagi damak sayenigi mission na thakibani adubu khudong sadaba phibam kharadigi sahi marigi mission pangthoktuna inglising aniga kungani thoida Mars ta yawnabagi pandam thamkibani adubu khangawdana asobo ice meteorites amaga thingjanabadagi Insight ki power run out tawkibana NASA ga Insight ka paw phawnarambadu mangkibani hairi Mars planet ki mapan thangba
kuyom asi systemic web na sapukan na pithokpa mafam ama oibana amadi Martians Kursky structure na mapan thangba kuyom da leibana thaudo si thokibani aroiba pandam phanglam dai asoba capstone amaga thingzen aduna makoi gi mission asi mai paktabigi phiom da leiri haina NASA gi planetary science division gi director Robbie Glass na permission da fungdora krensu paus na makata na palakli atopa paw manamo juvenile singsu ahan singa manana trial sa thakadabani juvenile justice eki matungina benefit sing tanba yagani high court juvenile justice eki matungina khodong saba sing laudana bo hona ba nupa masa masum nupi masa singi mathakta ahan singa manana trial sa thakadabani haina Bombay High Court na fungdoki miat mipuna sina ba anga ama bel thadona ba hairakhibaga mari leina sathaba bel hearing da wapmasi Bombay High Court ki single bench amagi justice Bharati Dangre na wapmasi fungdorakibani sei taraga tere khakta ngai riba 21 adu kumsing inglising aniga kungi October kunga mathoida court na bel pikibani makata na juvenile eki section 12 ki makada bel pibina ba hairakpadagi hearing adu satakibani Court of Criminals proceeding gi provision singi matung ina de adu kuma criminal case ta siena ba miyo mabo bel piba haibasi yetna ningai oiba amoidi Special Children's Court amana Juvenile Justice Board ki provision singi makhada BLPU haiba yarakhidra ba matung makpu BLPB na ba High Court wakalakhibani loina Juvenile Justice Board na angang oirabasu miyedu gi matakta ahal singamana na trial sa thakadabani hairakhiba maramdi miyedu Juvenile Justice eki provision singi makhada khudong saba phangna bo hona roidabani hainasu khangalakhiba lekhi High Court na pikhiba observation adugi matungina miyedu hojiksu angang hoidi maramaduna maki mathakta ahal amagumna trial sa thaba sumde madugi muhut juvenile justice eki khudong saba sing phanganba honakadabani angang oirabasu miyedu na satakhiba crime adu yenglaga ahal amagumna trial sa thaba haibadu oithokpa yai miyedu na juvenile justice eki section 12 ta piriba khudong saba sing adu law haiba yadrabadi maki mathakta sabsan ahal singamana na trial sa thakadabani haidi Juvenile Justice Ekna angang adugi lanjadaba matau singna miyeng thami madu babna sabama ohelloidabani hairibe ek sing adugi makhar angang adubu sum thoknaba madi mausagi punsida halakna bo honagadabani bel pibina ba wakalakhiba angang adu athubu matamda maki imung manunga punna leiminabigi khudong saba phangangadabani loinana socio economic amasum cultural status adusu phangangadabani hanisu High Court na fongdoki hanisu pausna makatarakli Atopa paumana October kungi Supreme Court ki order sina CBI na thigaliba fake encounter case singi anoba mayon ama lakpu uba phanglagani right activist October kunna Supreme Court of India na Manipur thokiba security forcing sena fake encounter singa mari leina pikhiba directive adubu human right activity singna welcome tawbaga loinana Supreme Court ki directive sina matam kuina dagi Manipur gi mission praja singna khawan ngairiba CBI gi SIT na court charge sing picket kraba fake encounter singi tangtaba court ki judgment sing rule of law gi matungina tha taruki matungda di uba phangmagi oithokpa leiri haina state human right activist singna makhogi mot thamna rakli tha sigi kunna Supreme Court ki Chief Justice Uday Umesh Lalit amasum Justice Bella M Trivedi ki division bench the human right alert HRA amadi extrajudicial execution victim families association ibamna English ngani taragani thoida Armed Forces Special Power ek apaspagi marumda satakhiba security force yawo fake encounter case lising amaga sangaga kungani pan gi proof tawna ba tharakhiba PIL asigi sarwam oina hairiba Supreme Court ki division bench asina involved tawriba Indian security force ki personal singda prosecution sanction pihanabigi matang High Court of Manipur na tha taruki manungda divisions ama logudabani haina takiba order sina CBI gi SIT na investigation tawriba state asida thokiba fake encounter case singi anobo mayon amada lakpa hore hari hauju phawra Supreme Court na approve tawduna Manipur state thokiba tuan ba Satruka Yankagi Mangagi fake encounter amadi extrajudicial killing gi CBI gi special investigation team SIT na investigation tawnaba directive pibda case kuntraga mapan investigation tawbagi manungda case kuntragi oinadi tuan lower court ta final report submit tawduna case sing sida senari state force ki mathakta state government na court ki directive sing matungina prosecution sanction pikre adu lori badi apaspa eki section 6 ki makha Indian security personnel sing
protest tawduna leibana maram oiraga criminals prosecution tawba matamda union government ki sanction lobu darkar oibana union home ministry na fake encounter case asida senai hen SARS tawriba personal sing matakta court ki directive plairabasu prosecution sanction pu haiba hauju phaw yadadun lerakibani official report matungina CBI gi SIT na investigate tawriba fake encounter gi case sing marakta case taraga maridi Indian security forcing involved tawi haiduna court thangalakhiba final report sing pali maramaduna lower court singda thagalakliba final report sing du scenery Indian security personnel sing prosecution sentencing sing government of India na haibedigi matter siga mari lena high court English ngani kunga mathoida refer tokhi panba yabadi Manipur Indian Union na English ngama samapan marfugi September ni pandagi disturb area status hek thamkibaga saili sanction security force na draconian law ni haiba armed forces special power apaspabo law na sijinabadagi security sing misam phakraba mafam khangdana mangkiba fake encounter singamadi extrajudicial killing kaya masing khangdana thokolakpadagi human right organization kya haibadi human right alert haisare amadi Judicials, Executions, Victim Families Associations ibamna English ngani taragani to the Supreme Court of India da petition thaduna Manipur amadi Northeast State khara Indian Security Forces amadi police personnel singna apasphagi marumda sathariba extrajudicial killing singe asum aran thidokpinaba haijaba the Supreme Court English ngani taraga turuk yamna landmark oiba order amata khiyari makasa tarak poina to papaw manamo Rohingya refugees sing tek ta kaidana halan khinaba malemna khongthang paikhat pidre Bangladesh da sangjapam loduna leidiba Rohingya gi refugee lak mapalomasi maramda Myanmar da halan khinaba khongthang paikhat pidre haina Bangladesh Foreign Minister Shahriar Alam phungdokre Foreign Affairs Minister Shahriar Alam phungdokibada Rohingya singda financial support pibigi thabak thawong asi sahi khudingi oina hantharakli Rohingya lak tararom hiena sahi mangarom sumna Bangladesh da sensilaga lairakli basi Myanmar da salan khinabagi damak military junta da matik saba pressure pidi loinana UN gi intelligence court of justice da genocide case da support taunaba madi international criminal court force deportation taunabagi case paikhat pinabusu takshili haujuk Myanmar da sangjapam loduna leidiba Rohingya gi miyoi singasi Myanmar da halankiba yanabagi damak political yoeba khongthang singsu malem gi oina paikhataba leidiba asi yamna lebak thiningai ni malem gi lebak sing Rohingya refugee singbu maramda halananaba khongthang sing paikhat pidabana maram oiraga Bangladesh da matam sangna khudong sadaba kya mayuna hale malem gi lebak sing Myanmar da invest of gi thawong sing hengalakli English ngani taraga tereti kun phawda Myanmar da foreign direct investment ge growth asi Bangladesh gi henkre masi yamna phajadaba thawong amani Myanmar gi military gi masak naiba miyoi sing mathakta sathok chasin tawba madi financial oina athingba thammagi matangna hawdoragli ba wapamadusu yamna singnani oi Unitary na Rohingya refugee singbu sai sida darkar roiba funding gi sar ohom thokpagi ama khaktamak phangli han appeal tawkiba lekrabani malem gi oina su posai tang gi mamalasi hengalakpana maramoiraga mathang sahidadi amuk hena handarakpa yana laidi English ngamaga samapan ga marfuga nithoi gi matamda Muslim Rohingya singa si makhoi gi citizenship mutkhibaga loinana military operations athaduna Otpiri nabirakibadagi awana kya mayukna duna lakhi makhoi dharma gi oina tathi to oina tawba hakshel amadi mai masing tamagi lamna suning thina yengsin khide hani so pausna makhatana phongdorakli loisilakpon special content moina lakhosara kan hoyelan pauksi digi myamna thamjage myam lofom yeng taminasi Nupi phattabi singna Mapuroiba bu Otpiri yumban minariba nupa nupi ani na wakhal sana dabadigi imung kya laikhatana manghali mutum santi myam special content moina myamna thamjage Yumbalon khang minupidi langi lairembini Yumban badi ture lengoi digi hena kupi ekoi punamangna angang oiringai sahi manga taruk surakpa matamda mapi lairektigi oza singna hanna takpi khiba wahi pareng kharani wai sing asibu ningsingba matam sigi miyoi sing haibadi nupi nupa kayanadi kopam tokte lairik tam haibisi afaba poktak tamlibani afaba parabu tamlakpa muna wakhal khanjil haudabana lokshiludabana nupana nupida nupina nupar miyot minaigi phatabalam satkya sathari aikoi khudingmak sigani haibasi kaukthokli masi nungsinaba watpagi saktamni yumban minariba nupi nupa nima nungsinaraktaba wai khontok phajanaраktaba thaksi khaksi lainaraktaba masina asauba maram amoihali
नुपाना युम पानबा हईबा नते नुपीना युम पानबने नुपी अयाम्बगी सोइबसी युम हेक पालकपगा मागी नुपाबु मपामगी इमुंग अमत ओइबगी अपामा फोंदोरई नुपागी इमुंगी मियोइसिंग मौसिंगना मागी नुपागा नुंगसिनदना बहोनरई ahal laman singna haibiramba mauno mapamna toine satpa phatte takpiramba yamna sumi masin manaw nupi yamna pokpa nupi sing ka hena phataba suri hek pokminaba masin manaw oibanina makhoi masil wa khanabada lawbo waremna asumane khali nupi dana yumbalonda akupo wakhal piri apawbo wakhalna nupada piri mamal yamlaba yumamagi asoba thabak thawgai kayana mayuknariba Mapuroiba bu wangna thangatuna mafam chauna thambisi Mapuroiba bu nupigi mapamda punsin hanba pamliba karigino asing manupidi tawde apang manupi singna tawri yumgi nupi singna mapamdagi masin manawgi sakhumdagi sak insang athongba yamna tuina purakliba nupi sing khongsat kairabani asum yingbiu mayumda mau oina hek lakpadagi tongan sanana bohonari makal kyagi drama sanaba horakli masina tongan saning libisi kariyama taginati mapamgi miyoi singa naknatinaba pamba magi nupa kupsen sinaduna mapamda pulhanana bohonaribani nupagi imungi midisunate hui haudong jiwa pamna punama tinnanaba mauksingna pamde maugi dramada yaduna hingba nupagi masingyami sukya yadaba nupadi masingyamna tangli matam sangna phatraba nupi singdagi langna thuruba nupasing punsi loiramdaida mikap tholakpasulai nupi duna tau haibata taujaraglaba wana khangjaraglaba karigumu hoi ama ngangjadana swar phawbakana honjaba ngamjadaba nupasing leitabanate nupasi mangda puthoktu yengsi make asoibis karino nupina sel pusilaga hingba imung oibagira amana nupana sel su pusinjaba nupi sina miyoi kharaga wari ama tanabada magi nupi oina pakhum piba ngambi nupi sulari punamaksi uduraga miyoibigi mapung phaba mi ama oina hingba haibisidi khongthang khudingda isana isagi warep lawba ngamgadabani miyoiba haibisi nupi nupa ani subani anima apabu wakal khanduna aroiba warep lawba ngamdrabadi hingbagi kanadre sak phajaba ina khunba senjao paiba asobu officer lambi da saliba dress phajana shenariba car tongliba myam si yengbadadi nale aikoina kiribadi midugi thamoi manungdagi khanba wakalna taukhorakpa ngangthorakpa sajatli sataduni phatababu farakani haibisi khantapiragano hui mamaibu tingthokpa yabra ida yawkhrabanina kokpa samba sengdokpa yararoi nupi phatabi wakal akupa pisak pikpa nupida yawribu wakal kyana Mapuroibada nomagi tangai phadana oli nupa singna thamoi so khangli yamna tangna thokpa thawdo amada nupina otpibadagi masa ani lairaba nupa ama punsigi oina mayumda halakhide nupina nupada otpasidi mapamna satlu yadaba nupi oirabadi nupana satpana pharabra aigi awaba kyagi mayuknabada akhangkan mangambagi thauna ama sangi family court ki judge amana wari sarakhi nupana nupida otpibadagi nupina nupada otpana case masing heli hai nupadi wari akupa saba haitabanina atopa miyoi singna khangba khara wali nupanadi maki nupi phatte haiba wari sadokpa ngamde mathanda kaptuna khangjari nupa kyana nupa nupi ani si aind haksa mane nupa singna hingbada miyoi bigi hak malabadi nupi singi masakta court satpinabasu haijari nupi amaga nupa amaga matai mana wakal tinadaba oirabadi hingminarubigi kari atra thoklibano matam mangani section hobuna tungda yaifabu oirakni khanjai nupi phatabina pokpa masa phatabani nupa sina section gadabadi phatabi nupida masa dara sandok handaba haibisi khanbiyu phataba igi malemda khungul tahanba phatte maru marang leibak ta thabarasu maru aphabana thabada pambiyedu phajana mahi marong pali phataba maruna thabadi haurabasu mahi phajana pandi phatabagidi phataba lokhigani hainaba lai nupi ama sembat masal kya sangbigi wari ama miyoibasi sembada nupa nupi haibasini nupa gidi wari si thamlamde nupi gidi wari thamlami kayada lukhrabano angang nupi samlamdaida lai mayamna tanai gun masing surabara nupi ama semba yarabra masina takpari nupi simalemda khongdarakpada thaudang yamna sawi habis takli nupi na yum panba haibigi lukhraba thapok thoram punamak maipunari masigi manungna nupi da sengadaba gun kharadang ahal singna takpiramadi nupi na satpada phanek makhol thokpa phatti zakhumda kolik phengba sambada
ꯊꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯏꯪꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟ ꯈꯪꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯏꯅꯦꯝ ꯏꯀꯨꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯄꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯖꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯏꯕꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯍꯨꯌꯦꯜꯂꯣꯟ ꯄꯥꯎꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯠꯆꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯞꯗꯦꯠ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁꯥꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯦꯟ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ